Иахьатәи амш иалагӡан имҩаԥысыз ахҭысқәеи, нас егьырҭ аинтерес зцу атемақәеи ртәы шәзеиҭаҳәоит сҩызцәеи сареи адырраҭара «Сабшалаҿы». Астудиаҿы Сариа Кәарцхиаԥҳа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Гагра араион Ахадара ақалақь ахаҿра бжьызхуа аргыларақәа ирҿагылоит. Аԥсуа цәа зхо, иӡыргахеит апроект ҿыц «Сара исыхьӡуп». Афольклортә ансамбль «Московиа» раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа иааит рконцерттә программа рыманы. Гагра иааиуа аԥхын аамҭазы асасааирҭа дуқәа реиҳарак 60-70% рҟынӡа иҭәуп. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Есышықәса Аԥсныҟа иаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара иацлоит. Дара арахь иаауеит аԥхын еиԥш абӷьқаԥсамҭазгьы, иара убас ааԥын. Убри аан, жәаҳәарада, еиҳараҩык иалырхуа ақалақь курорт Гагра ауп. Ажьырныҳәа инаркны, иахьа уажәраанӡа иааизакны 20 000 инареиҳаны асасцәа аҭааит Гагра. Уи инаваргаланы иааиуа аԥхын аамҭазы асасааирҭа дуқәа реиҳарак 60-70% рҟынӡа иҭәуп. Шәахәаԥш анҵамҭа. Урыстәыла иҟоу аԥсшьара мшқәа инарықәыршәаны, лаҵарамзазы Гагра есышықәса аԥсшьаҩцәа ҭаауеит. Иахьазы асасааирҭа дуқәа рҟны 40-60% рҟынӡа аҭыԥқәа аанкылоуп. Ари аҭагылазаашьа аҽаԥсахыр алшоит. Избанзар, макьана аамҭа ыҟоуп ҳәа азгәеиҭеит Гагра араион Ахадара акурорти атуризми рҟәша аиҳабы Ахра Бганба. Еиҳараӡак иаҳҭаау асасцәа, аԥсшьаҩцәа, иаангылоит хыха, хәаха рҟынӡа. Гагра ақалақь аҩныҵаҟа иҳамоуп ҳара ахатә гостиницақәа, асасааирҭа хәыҷқәа. Уа рыхәқәа 2500 мааҭи 3000 рҿынӡа инаӡо иҟоуп. Иаҳҳәозар, иаҳа иду, алиуксқәа змоу аномерқәа, уа хәыҷӡак рыхәқәа иаҳа еиҳауп. Астандарт номер уа 8000 рҟынтә иалагоит, 10 000 рҿынӡа иоур ҟалоит. Алиукс уҩналар уҭахызар, уа 12 000, хәыҷык инеиҳаны, 16 000 рҟынӡа иркуеит. Жьырныҳәа инаркны иахьатәи амш аҟынӡа 20 000 инареиҳаны Гагра иаҭаахьеит асасцәа. Иҟоуп аресурс «Твил» захьӡу Урыстәыла асасааирҭақәа рҿы нас аҭыԥқәа рҭиуеит. Уа Гагра аԥшьбатәи аҭыԥ ааннакылоит, абри ааԥынтәи аԥсшьара мшқәа рзыҳәаны иаҭаар зҭаху. Нас абри аԥсшьаратә ақалақьқәа рышҟа ицо, аԥсшьаратә ҭыԥқәа рышҟа ицо. Уи ҳара иаҳнарбоит Гагра азҿлымҳара шамоу, агәазыҳәара шрымоу, иаҳҭаар зҭаху шырацәоу. Урыстәыла имҩаԥысуа ахҭысқәа ирыхҟьаны Аԥсныҟа аара агәазыҳәара змоу рацәаҩуп, аха алшара рымам. Ус шакәугьы, Гагра араион Ахадара акурорти атуризми рҟәша иамоу аинформациа ала, асасааирҭа дуқәа реиҳарак 60-70% рҟынӡа иҭәуп аԥхыныз. Гагра ақалақь аҩныҵаҟа иҳамоуп ҳара макьана идыргыло асасааирҭа дуқәа. Уи хымԥада ҳақалақь иазеиӷьуп, избан акәзар, аусутә ҭыԥқәа рацәахоит, асасцәа иҵегьы еиҳаны иҳадҳкыларатә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит. Иаҳҳәап, арҭ аҭыԥқәа, иҳамоуп «Аҳабла кемпинг» захьӡу унцо, аибашьра ҟалаанӡа иара асовет амч аныҟаз иргылан ҩ-обиектк, Хруничев ихьӡ зхыз. Акы иахьӡын Москватәи асасааирҭа, егьи иахьӡын Киевтәи асасааирҭа, абас еиваргыланы иԥшӡаны идыргылон. Киевтәи иргылоуп, иахьа иахьӡуп, аиҭашьақәыргылара мҩаԥысхьеит, иахьӡуп «Европа». Иавагылоу Москватәи зыхьӡыз, уи уажәы аиҭашьақәыргылара иаҿуп, уаагьы сгәы иаанагоит, имаҷымкәан аҭыԥқәа ҟалап ҳәа, 300, 400, 500 инарзынаԥшуа, макьана ихыркәшаӡам аусумҭақәа, убри аҟнытәи заацәоуп уи алацәажәара. Гагратәи аџьармыкьа аҿаԥхьагьы асасааирҭа дуқәа аргылара иаҿуп. Аԥшәмацәа уи «Европа Сити Молл» ҳәа ахьӡыртәырц ргәы иҭоуп. Макьана аиҿцәажәара мҩаԥасуеит, избан акәзар, Гагра уаналалакгьы, Гагра ари Аԥсны иахәҭакуп. Иаҳа аԥсышәала ицәажәар ҳҭахуп, убри азҿлымҳара алҭоит Гагра иахагылоу иахьа ҳархитектор Диана Леонид-иԥҳа. Убри аҟнытә макьана аиҿцәажәарақәа имҩаԥасуеит, иаҳбап, аргылара ианалгалак аамышьҭахь ахьӡ шзеиԥшрахо. Иара убасгьы салацәажәар сҭахуп, иҟан Блинчиковый экспериментальный завод захьӡыз, асовет амч аныҟаз ара нас иргылан азауад. Убри азауад ахаҭыԥан иахьа аргылара иаҿуп, ушьҭа ахыркәшарахь инеиуеит, 16 еихагыла змоу, аҳаракыра, асасааирҭа ду, уаагьы имаҷымкәан асасцәа ҳадҳкыларатә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит. Иара ихықәгылоуп аԥшаҳәа, Гагра аԥшаҳәа ахықә аҿы, актәи алиниа захьӡу аҟны. Уигьы ахьӡ арҭар рҭахуп Изумруд, Гагра Изумруд ҳәа, аха макьана аиҿцәажәара мҩаԥасуеит азыҳәан иҳаздырӡом ишынагӡахо. Иара убас Гагра аиааира ашҭа азааигәара асасааирҭа ҿыц аргылара иаҿуп. Асовет аамҭазы араҟа автомашьынақәа ахьдыргылоз ҭыԥын. Иара Гагра ахадара иахьа имаҷымкәаны имҩаԥнагоит аусумҭақәа. Гагра ахаҿра даараӡа аҽаԥсахит, даараӡа иԥшӡахеит. Ҳгәы иаанагоит, есышықәса иаҳзаауа ҳасасцәа уи еилыркаап, ирбап ҳәа. Раԥхьаӡа инаргыланы ари рызегь зыҟаҳҵо Гагра иқәынхо ҳауаажәлар рзыҳәан ауп. Аха убас иҟалеит, Гагра ари акурорттә қалақьуп. Иҟаҳҵозаалакгьы ҳаԥшьаҩцәагьы ирныԥшуеит. Убри аҟнытәи ҳаԥхьа ишьҭоу аусумҭақәа даараӡа ирацәоуп, сгәы иаанагоит, урҭгьы ишахәҭоу еиԥш ихдыркәшап ҳәа. Зыӡбахә ҳәоу аобиектқәа раӷьырак русура хацдыркуеит шықәсқәак рышьҭахь, аха сынтәа рышәқәа аадыртуеит ҩ-сасааирҭак, Европа 2-и Изумруди. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Музафар Астанов, адырраҭара «Сабшалазы». Ҳмилаҭ хаҭара аазырԥшуа, ҵакыла ибеиоу, аԥсуа хьыӡқәа еидызкылаз апроект ҿыц «Сара исыхьӡуп» ӡырыргеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аинформациатә ҟәша. Апроект абзоурала еиқәыршәоуп аԥсуа хьыӡқәа рсиа. Асиа заанаҵ иахәаԥшны ишьақәдырӷәӷәеит аспециалистцәа, аетнографцәа. Апроект хықәкыс иамоу Шьазина Ханагәыԥҳа ланҵамҭаҿы. Ахәыҷы иира, аҩнаҭа зегьы ззыԥшу ихадоу гәырӷьаратә хҭысуп. Убри аан иара ихьӡ алхра даара иҭакԥхықәра дууп. Избанзар ари азҵаара ԥхьаҟатәи иԥсҭазаара зегь мҩақәызҵо шьаҿаны иҟалар алшоит. Ауаҩы ихьӡала дхьадырԥшуеит, ижәлала ихцәажәоит. Ауаҩ бзиа ихьӡи ижәлеи еидкыланы ирҳәоит. Хымԥада, арҭ ажәаԥҟақәа рҵакы ҵаулоуп, акырӡагьы удырхәыцуеит. Ҳаамҭазы аԥсуа хьыӡқәа ахархәара рымаӡам ҳәа ҳазҳәаӡом, аха аӡәырҩы имодоуп ҳәа аурыс хьыӡқәеи, мамзаргьы аҳәаанырцәтәи ахьӡқәеи еиҳа ирызҿлымҳауп. Нарҭ, Нара, Сабыд, Анас, Хьымра, атәым хьыӡқәа излареицәоу ыҟам, еиҳагьы абызшәа аҵаулареи уи аԥшӡареи рныԥшуеит. Аԥсуа хьыӡқәа раларҵәара хықәкыс иамоуп Аԥсуа-абаза конгресс апроект ҿыц «Сара исыхьӡуп». Уи авторс дамоуп аинформациатә ҟәша аспециалист Алиса Хәытаба. Аконгресс аусуцәа зегьы иҳамоуп алшара адгалара. Апроектқәа, ҳхәыцрақәа, ҳхьаақәа зегьы ҳаиҳабы еснагь иҳаҵеиҳәоит, исашәҳәа ишәҭаху, шәгәы зызхьаауа адгалара шәысҭоит. Хымԥада, аус зуа зегьы ҳазхәыцуеит џьара хәарҭарак, џьара бзиоу уск, абри иадаҳгалаша, ауаа ирыхәаша, ахәыҷы ихәаша, еснагь хаҭала убри дазааҭгылоит иара. Убыс иааит ахшыҩҵак, сыздырам, сҩызцәа ианырзеиҭасҳәа, аинформациатә ҟәша зегьы ибзианы ирыдыркылеит. Апроект ҿыц «Сара исыхьӡуп» аҳәаақәа ирҭагӡаны еизгоуп ахьӡқәа рсиа. Урҭ ҵакыла ибеиоу ԥсыуа хьыӡқәоуп, ирныԥшуеит ҳмилаҭтә хаҭара, ҳарзааигәартәуеит ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи, ишьақәдыргылоит абиԥаратә еимадара. Асиа еиқәыршәоуп амилаҭ культуратә ҭынха аиқәырхара иазынархоу адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс апроект «Амазара» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иубарҭоуп апроект аус адызулоз аконгресс аусзуҩцәа уи гәыблыла, гәцарак рыла ишазнеиз. Абуклет аус адызулаз аинформациатә ҟәша мацара акәӡам, хымԥада, ҳара Виачеслав Андреевич Чирикба хаҭала иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп, избанзар, раԥхьаӡа акәны изҳарбаз, ҳаидеиа заҳҳәаз иара иакәын, лымкаала иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп аԥсуа типографиа. Даргьы абри аус иазнеит, дара рус еиԥш, абас, гәыкала, дара рпроект еиԥш ахаҵгылара аҭаны иазнеит. 140 хаҵа хьӡи 80 ҭыԥҳа хьӡи. Аха ари аҿы апроект ҳаанкылап ҳәа ҳгәы иҭаӡам, асайт иазырхиахоит аелектронтә версиа. Уажәнатә ҩымш роуп ихыҵуа апроект ӡыраҳгеижьҭеи, уажәнатә азҿлымҳара злаадырԥшыз ала, ҳабадҵаалари, иабаҳаури абуклетқәа ҳәа иҳазҳәо ыҟоуп, урҭ рырманшәалара азыҳәан аелектронтә версиа аԥҵахоит, ҳсайт аҿы иаԥҵахоит аҟәша, ахьӡқәа ахьҭагалахо, иара убасгьы ҳара ҳазҿлымҳауп, акомментари ҳасабала иаҳзырҩуа ахьӡқәа, урҭ рышьаҭа иахьынӡаԥсуоу ҭҵааны, ҳсайт аҿы хымԥада ихаҭәаахоит. Аӡбахә сҳәарц сҭахуп, ҳхыҵхырҭақәа уи ҳхы иаҳархәоз аусумҭақәа роуп, Шьалуа Инал-иԥа имонографиа, Адгәыр Инал-иԥа имонографиа, Екатерина Шьаҟрыл лмонографиақәа, урҭ зегьы електронтә версиа аԥҵоуп, азҵаара зызцәырҵуа аӡәыр дыҟазар, ахьӡқәа иану рхылҵшьҭра хьынтә иааз, мамзаргьы ишышьақәгылаз зегьы електронтә версиа рыдаҳгаларц ҳалшоит, иара убасгьы ҳхы иаҳархәоит аԥсуа сахьаркыратә литература. Аинформациатә ҟәша акәтакы инақәыршәаны, урҭ абуклетқәа хәыда-ԥсада зцәа зтәым аҳәса ирзыршалоит. Изаамҭанытәиу амедицинатә гәаҭара ахысырҭақәа, аҳәса рабжьгарҭақәа, ахшараиурҭақәа рҿы, атерапиатә ҟәшақәа, алабораториақәа, атәыла аҭарқәа рҿы. Апроект аус адызуло зегьы ахәыҷы раԥхьатәи ишьаҿа анеихиго иамоу аҵакы еиԥш, ихьӡ алхрагьы аҵакы ӷәӷәа змоу шьаҿаны иазнеиуеит. Апроект ӡыраҳгеижьҭеи иҟоуп еиуеиԥшым агәаанагарақәа, иҳадҵало зегьы ирҳәоит, иаԥсуа хьыӡқәа мыӷоуп, џьашәшьаргьы Ахра аԥсуа хьыӡӡам ҳәа ҳазҳәазгьы ҟалеит. Аха ара уазҿлымҳазароуп, Аԥсны еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәан имҩаԥысуаз аҭоурыхтә хҭысқәа ирыбзоураны, абарҭ аҭоурыхтә хҭысқәа анырра анаҭон есыҽнытәи ҳабзазара. Убри есыҽнытәи ҳабзазара иахылҿиааз ахьӡқәа роуп аҭоурых аҿгьы инхаз, абзазараҿгьы инхаз, хьӡысгьы ирырҭоз. Иаҳҳәап, Минас ахьӡ. Ҳара ҳҿы, ҳсиаҿы иарбоуп ԥҳәыс хьӡуп ҳәа. Иҳадҵалоз иахьырҳәоз ыҟоуп, хаҵа хьӡуп, ерманы хьӡуп ҳәа ҳазҳәоз. Иара Шьазина ахьӡ акәзаргьы, иран хьӡуп ҳәа ауп ишыздыруа, аԥсуа хьыӡӡам, уи аԥсшәахь еиҭоугозар, ламыс цқьала иҟоу ҳәа аанагоит ҳәа ахыҵхырҭаҿы иарбоуп. Москва иҟоу аԥсуа диаспора азҿлымҳахахьеит, ҳаргьы иаҳзаашәышьҭ 50 екземпляр иадамзаргьы ҳәаны иҳадҵалеит. Абуклет ашьҭахьтәи адаҟьаҿы иануп аԥҳәыс лцәеижьаҿы имҩаԥысуа аԥсахрақәеи аӡҟы иҿиашьеи, етапцыԥхьаӡа зцәа зтәым аԥҳәыс дызхысша анализқәеи ртәы зныԥшуа амзар ҷыда. Ахьӡқәа рсиеи аҭаацәа ҿарацәа рахь ааԥхьареи еиқәыршәоуп ҩ-бызшәак рыла, аԥсшәеи аурысшәеи рыла, зцәа зтәым ирызку амзар ҷыда урысшәала. Аԥсуа-абаза конгресс аусзуҩцәа ҷыдала ирызнеит абуклет ацәа ианылоз асахьақәагьы. Ахьӡ аԥхьа иргыланы ианыԥшуеит ауаҩы дызтәу амилаҭ. Абуклет аҿы иарбоу асиа ашьақәыргылараҿы ицәырҵыз ауадаҩрақәа ируакуп аԥсышәалеи урысшәалеи ахьӡқәа рҩышьа. Иҟан еиуеиԥшым агәаанагарақәа. Аҵыхәан, аҵыхәаҵәҟьан иҳазцәырҵит абри еиԥш аимак-аиҿак. Абас ахьӡқәа Шьаризан, Шьарида, Шьазина, Шьамида, ишԥаҳаҩри урыс бызшәала? Аԥсуа бызшәа иаҳа иазааигәоу, анбан, аурыс нбан шьа ҳхы иаҳархәеит. Еиҳараӡак уахь ҳазнеиз еиҭа ишәасҳәоит, аԥшьа, аԥсуа хьыӡ, аӡӷаб лыхьӡ аԥшьа, урысшәала аԥша ҳәа иузыҩуамызт, уи хымԥада аҵакгьы зынӡа аҽаԥсахон, аԥшьа, аԥша, ҩ-ҵакык змоу ажәақәа. Убри аҟынтә ҳаангылеит, аурыс нбан шьа ҳхы иаҳархәеит. Абуклет аҿы иарбоу асиа заанаҵ иахәаԥшны ишьақәдырӷәӷәеит аконгресс аусзуҩцәеи аспециалистцәа аетнографцәеи. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Виачеслав Чрыгба иҳәоит, ари аус гәахәара дула ишидикылаз. Там, где в абхазском языке щ шесть с мягким знаком, в русском языке есть буква щ с хвостиком. Она, нужно её использовать. Не считать, что русские не смогут произносить букву щ. Очень, очень прекрасно произносят щи, борщ, это там много слов, много слов с этим щ. И поэтому это относится не только имён, но даже топонимики наши, скажем, Гьач-Рыԥшь, Тамшь, да, Дәрыԥшь. Там должно быть щ. То есть шесть с хвостиком в русской транскрипции. И здесь то же самое. И они молодцы, они всё так прекрасно всё сделали. И снабдили ударением, тоже очень важно, чтобы знать, какое ударение было. Ажәла цәырҵаанӡа хымԥада ахьӡ ихьан. Иарбан хьӡызаалакгьы иара иамоуп ахатә ҭоурых. Я преподаю в университете давно уже, да, и вижу, что с каждым годом всё больше и больше иностранных имён, да, дают детям. Ну, красивые имена, на самом деле красивые. Но, с другой стороны, в них не отражается вот наш народ, правда же, его дух, его история. Вот. И поэтому хочется, чтобы больше люди, ну, интересовались, собственно, нашими абхазскими именами. Вот я собираю базу данных по абхазским именам, по личным именам. Она огромная и каждый раз пополняется. Абхазский именник очень большой, очень богатый. И поэтому по регионам тоже различные имена бывают. И поэтому неплохо бы нам знать это богатство, да, и его использовать. Иарбан хьӡу ирҭо ииуа асаби? Абри азҵаара аҭак еилаҳкаарц ҳрыҿцәажәеит ҳаҳҭнықалақь ауааԥсыра. Раԥхьаӡа аиҳабы Таиф ҳәа зихьӡаҳҵаз, избанзар сашьҭан аԥсуа хьыӡныгьы иҟазарц азы, насгьы абри есқьынгьы иуԥымло, убас ажәытәан ҳабдуцәа, ҳабацәа ирыхьӡны убас иҟоу акы ҳашьҭан. Нас сыԥшәма ижәлоуп Ҭҳаиҵыкә, абарҭ рыҩнбанк еиҳа еиԥшхоит ҳәа убас иҳаӡбеит, Таиф иалаҳхит. Мкан иан еиҳараӡак иԥсуа хьыӡны, насгьы ҳабдуцәа рхаан убри ахьӡ иаҳԥылон, уажәшьҭа еиҳараӡак имаҷхон, иагьҳԥылаӡом, еиҳараӡак Мирон, убарҭ ахьӡқәа, нас убри аламҭалазы иаҳа ицәырҵуа иалаган, саргьы сазхәыцын, Мкан иаҳа исзааигәахеит. Сыԥшәма дақәшаҳаҭхеит, уи азы Мкан ихьӡаҳҵеит. Сара схаҭа аԥсуа ахьӡқәа санрышьҭаз, убри аинтернет зегьы еимаҳдеит, ашәҟәқәа еимаҳдеит, иабаҟоу абри шьыри аԥсуа хьӡык еиҿкаау, ибзиоу хьӡык ҳаԥшаандаз ҳәа, абас иҟоу абуклетқәа даараӡа иманшәалоуп. Иара ԥшӡала ахԥатәи иураҿгьы исзыманшәалахоит иҵегьы аԥсуа хьӡ схы иасырхәарц. Сара ари ахьӡ сзалхит сан, насгьы саба игәаԥхеит, егьсахьӡырҵеит ус. Аишьцәа, аиҳәшьцәа бымоума? Ааи, аишьа еиҵбы дсымоуп. Ихьӡуи уи? Нестор ихьӡуп. Аԥсуа хьӡ ахьсымоу даара исгәаԥхоит сара. Ахәыҷқәа рыхьӡқәа аналызхуаз сазхәыцӡомызт, нас сқәыԥшын, сазхәыцӡомызт. Убыс иақәшәеит, схәыҷы аиҵбы Елана лыхьӡуп, даара исгәаԥхоит, иҟоуп иԥшӡақәоу аԥсуа хьыӡқәа. Жәаҳәарада, аамҭа ҟалеит, схәыҷқәа аҵара ианҭалагьы иаҳа схы санақәиҭы, ахәыҷқәа рбараҳәа абрахь, аҭаацәа рахь срыланагалеит. Дара ахәыҷқәа ран даԥсуаӡам, аха даараӡа аԥсуа ныҟәызго аӡӷаб лоуп. Ахәыҷқәа агәыбжьанытә иакәу, аиҵбы иакәу, аԥсуа хьӡқәа рылҭеит. Ари избо уажәы ахәыҷы Қьамал ихьӡуп, Ӡыхәбоуп, ижәла ихьӡи иналаны иоуп, даара сгәы иахәоит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аусзуҩцәа агәыӷра рымоуп, аџьабаа рацәа здырҵаз аус азҿлымҳара иоуп ҳәа. Ахәыҷы ииуа ахьӡ изалхра азҵаара зҿаԥхьа игылоу ари асиа даара иарманшәалоит. Зыӡбахә ҳҳәаз, асайт аҿы иаԥҵахо аҟәша, арҭ ара ианымлаз ахьӡқәа зегьы хаҭәааны иахьырбахо, дарбанзаалак ахархәа идиасыр ҟалоит абра иарбоу акод ала. Араҟа зегьы иахьа иҳамоу аҭелқәа акамера анааиртлак, абра QR код аҿы иарбаны ҳара ҳсайт аҿы днанагоит. Анаҩс асайт аҿы ианазырхиахалак, хымԥада, адырра раҳҭоит зегьы, уаҟа ихаҭәаау аверсиа шаԥҵоу. Ари ихәыҷу, аха аҵакы рацәа змоу усуп. Иацы абра иҳаман аиԥылара. Убра исаҳаит асцырақәа рыла ас ду шьҭалоит ҳәа. Абас ихәыҷу ашьаҿақәа рыла бзиарак ахь ҳкылызго, ҳаԥсуара, ҳқьабз, ҳҵас, ҳдацқәа ҳарзааигәартәуа усны иҟалар алшоит. Убыс ҳазнеиуеит. Зныкоуп ауаҩы ахьӡ анирҭо, ус анакәха, уи аԥхьа акырынтә иазхәыцтәуп, иарбан хьӡу иалхтәу. Шьазина Ханагәыԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, адырраҭара «Сабшалазы». Ақалақь ахаҿра иашьашәа аламаргыларақәа ирыцклаԥшырц азы, абар шьҭа ҩышықәса инарзынаԥшуа Гагра араион ахадара ахәаахәҭра маҷ знапы алаку ргәы рҽанырҵоит. Ишԥарыдыркыло Гаграа абжьгарақәа, иабанӡахаҵгыло аҭыԥантәи ауааԥсыра араион ахадара имҩаԥнаго аусурақәа? Аԥхын акурорттә сезон шааҟалаз русура хацдыркуеит ахәаахәҭра ҭыԥқәа. Аԥсны акыр шықәса ҵуеит ахәаахәҭра маҷ аҿы апроблема ыҟоуижьҭеи. Ганкахьала ауаа аԥара дырҳауеит. Даҽа ганкахьала арҭ аҭыԥқәа лассы-лассы ақалақь ахаҿра бжьырхуеит. Акурорттә қалақь Гагра араион ахадара ари аганахьала аусурақәа мҩаԥнагоит. Ахәаахәҭыҩцәа ргәы рҽанырҵоит, ақалақь ахаҿра ианымаало аргыларақәа ирыцклаԥшларц. В этом году мы пришли к решению, что всё-таки необходимо уже приступить фактически к изменениям, потому что ни владельцы, ни арендаторы не обращаются за проектами для того, чтобы мы утвердили внешний вид, вид их торговли. И комиссионно, выехав уже на место по каждому объекту, мы объясняем, что приступить к работе в этом году не получится без изменения внешнего вида каждого павильона. Так как весь город благоустраивается, набережная также восстанавливается в полном объёме, и мы просим каждого предпринимателя также поучаствовать в благоустройстве путём приведения в порядок своего объекта. Ахәаахәҭра ҭыԥқәа рҭагылазаашьа гәазҭо акомиссиа аусура хацнаркит. Уи иалоуп Гагра араион архитектор хада, асанитар-епидемиологиатә маҵзура аҳақьым, аџьармыкьа аекономикеи ахархәареи рзы аҟәша аиҳабы, иара убас араионтә еизара адепутатцәа. Дара анхацәа рыҩнаԥхьа игылоу ахәаахәҭра ҭыԥ маҷқәа зеиԥшроу иахәаԥшны алкаақәа ҟарҵоит. Провести работы. Мы вам уведомление вручали в прошлом, позапрошлом году. И в этом году надо будет, для того, чтобы поработать, да, общий вид поменять. Как скажете, так и мы сделаем. Я законопослушный человек. Вот сказали, надо менять, значит, меняем. Говорят, надо вот это покрасить или менять, значит, меняем. Главное, чтобы всё вместе, все вместе, чтобы красиво было. И город красивый был, и мы красиво работали. И не получится сделать, как вы предлагаете, обшить евровагонкой и как-то. Вам необходимо обратиться к нам в отдел архитектуры либо со своим предложением, либо мы вам предложим свои готовые варианты. И согласно этому проекту вы должны будете сделать этот павильон. В обратном случае нам придётся демонтировать. О чём мы говорим, просто хочу, чтобы вы тоже понимали. Вот обернитесь, пожалуйста, назад, посмотрите на все эти павильоны. Один козырёк находится на высоте 4 метра, другой на высоте 2 метра, третий находится где-то там посередине, у кого-то висят провода, у кого-то лампочки установлены, какие-то светильники. Все вот эти материалы либо вы должны упорядочить в один проект. Если это торговый ряд, значит, это будет торговый ряд. Понимаете, материалы должны быть согласованы, цветовая палитра должна быть согласована, и размеры этого павильона тоже должны быть согласованы. Терешкова лыхьӡ зху амҩаду аҿы аҭиарҭақәа ашьаҟамҩа иаԥырхагоуп, анормақәа ирықәшәаӡом. Диана Лабада лажәақәа рыла, Гагра араион ахадара хықәкыс ирымоуп ақалақь аҩаӡара ҿыцахь ашьҭыхра. Зықалақь згәы азыбылуа ауааԥсыра аилкаара аадырԥшуеит ари аус аҿы. У нас в Гагре было несколько случаев демонтажа объектов розничной торговли. По мере благоустройства города мы всё-таки стараемся освобождать тротуары от торговых павильонов. Все объекты, которые мы демонтировали, были расположены на пешеходных линиях. На Абазга мы демонтировали несколько объектов, в Старой Гагре демонтировали некоторые объекты, которые не соответствовали ни внешнему виду и также располагались в неположенных местах. Архитектуратә ргыларақәа, аобиектқәа уҳәа ирацәоуп Гагра уадзыԥхьало, атуристцәа еиханы иаазго аҭыԥқәа. Урҭ ргылан агьама бзиа рыҭаны, биԥарацыԥхьаӡа ирзынхарц, аԥшӡара агәҭаны ирызҳаларц, иҿиаларц. Ҳара ҳашьҭахь иаанҳажьуеи? Абри ҳазхәыцуазароуп зегьы ҳаидгыланы. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Ҭемыр Ақаиба, адырраҭара «Сабшалазы». Мшаԥымза 25-26 рзы Аԥсны афольклортә шәаҳәаратә ансамбльқәа рфестиваль «Раида» мҩаԥысит. Иара есышықәса аҳәаақәа арҭбаауеит. Сынтәа, раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа ааԥхьара рыҭан Урыстәылантәи афольклортә ансамбль «Московиа». Жәытәнатә аахыс аԥсуаа ашәаҳәареи акәашареи ирызҟазан. Чароума, хәмарроума, ныҳәоума, имҩаԥысуамызт шәаҳәарада. Уи ацдырӷызуан амузыкатә рҳәагақәагьы, иацын иблахкыгоу акәашарагьы. Мшаԥымза 25-26 рзы Аԥсны афольклортә ашәаҳәаратә ансамбльқәа рфестиваль «Раида» мҩаԥысит. Иара есышықәса аҳәаақәа арҭбаауеит, иалахәын ашаԥсыӷцәа, абазақәа, аха сынтәа раԥхьаӡа акәны Урыстәылатәи афольклортә ансамбль «Московиа» рҽаладырхәит. Жәлар рырҿиара ацентр ахыбра еизнагеит аҟазара злоу ауааԥсыра. Афольклортә ансамбль «Московиа» раԥхьаӡа акәны аԥсуа хәаԥшҩы иҿаԥхьа иқәгылеит. Ацентр аиҳабы Нури Кәарҷиа иажәақәа рыла, ас еиԥш аиҭанеиааира, аԥышәеимдара, хымԥада, аҩҳәынҭқаррак рзы аҵак ду амоуп. Рымацара акәымкәа, ҳаргьы ҳаӡбеит, ҳаргьы Аԥсны аурыс гәыԥқәагь шҳамоу, аԥсуатә ансамбльқәа рнеҩсгьы, абра еиҿкаау ахеидкылақәа, акәашаратә гәыԥқәа алаҳархәит ҳара ҳганахьала. Акәашара, аурыс кәашарақәа Аԥснытәи агәыԥқәа иртәуп, ашәақәа Москва иртәуп. Уигьы акы аҵанакуеит. Аԥснытәи абра ишысҳәаз еиԥш иалахәуп ахореографиатә студиа «Путь танца» ҳәа. напхгара лҭоит Хатулиова Анастасиа, убырҭгьы абра иахьа иалахәуп. Иара убас Елена Медведева лыкәашаратә гәыԥ, Аҟәатәи асувенирқәа ҳәа абас иахьӡуп, Сухумские сувениры, убырҭгьы иахьа абра иалахәуп. Абри насгьы исҳәарц исҭаху, абри иахьа ахьымҩаԥысуа абри аконцерт, ахыбра, 30 шықәса абри аибашьра ашьҭахь шьақәыргылашьа амамкәа финанстә ҭагылазаашьа убыс иҟан. Иаҳаулак абри шьақәҳаргылеит, иахьа имҩаԥысуа ахҭыс ари раԥхьатәи аиҿкаарақәа иреиуоуп. Уажәы аԥхьагьы ара цәыргақәҵак мҩаԥаҳгахьан, насгьы концертгьы абас хәыҷ-хәыҷы иԥаҳшәоит азалгьы алшарақәа. Зынӡа иамоу 150 ҭыԥ роуп, аҿиарҭагь рацәак иамаӡам, аха уи дара роуп изҭаххаз. Ара ирыдаагалеит афилармониа, аха дара абас рҳәеит, камерный концерт ҳҭахуп рҳәан, убри азыҳәан ҳаргьы ирҳәаз ҳахымԥаӡакәа абра иҳалшоз мап рцәымккәа еиҿаҳкааит. Московиа асахьаркыратә напхгаҩы Елизавета Плясунова иазгәалҭеит ансамбль азы ишгәырӷьара дуу ас еиԥш аҩаӡара змоу афестиваль аҿы рхы ахьаладырхәыз. Это большая честь и гордость для нас участвовать на фестивале такого уровня, а также большая честь выступать на сцене филармонии города Сухум. Надежда Горева акыр шықәса ҵуеит ансамбль аҿы аус луеижьҭеи. Лара лзы асценахь ацәырҵра ԥсҭазаарак иаҩызоуп. Надежда изныкымкәа Аԥсныҟа аԥсшьара даахьан, имаҷымкәагьы аҩызцәа лымоуп. Иахьа лара лзы насыԥуп лҩызцәа рҿаԥхьа лҟазара аалырԥшыртә алшара ахьлымоу. В Абхазии мы впервые по приглашению моих давних-давних друзей, с которыми мы давно-давно знакомы. Уже всего в этом году как раз 49 лет, как мы познакомились, и дружба началась наша очень давно. И вот благодаря этой дружбе, этим людям, с которыми я столкнулась лично, как говорится, вот любовь к Абхазии у меня на всю жизнь. Иногда просто говорю со слезами на глазах. Мы хотим каждый год приезжать теперь в Сухум и участвовать не только в фестивалях, но и давать сольные концерты. И, может быть, не только в Сухуме, потому что я ещё очень люблю город Ткварчели, в котором я была ещё давным-давно, в 78-м году, и хотелось бы очень в этом городе выступить. И я думаю, что следующий наш приезд будет более многогранным и всеобъемлющим. То есть не только Сухуми, но и другие города. И вот сегодняшний концерт, конечно, очень знаменательный для меня лично и, естественно, для нашего ансамбля, потому что в этом зале как раз будут сидеть мои друзья давние. И я очень благодарна им, что они открыли для нас вот такую прекрасную республику Абхазию. Это просто рай на земле, иначе просто не скажешь. Афестиваль алахәылацәа инарыгӡеит еиуеиԥшым афольклортә ашәақәеи акәашарақәеи. Рҽеилаҳәашьа, рхымҩаԥгашьа уҳәа рыбжьы хаа уагәыланахалон. Афестиваль хыркәшоуп, аха ҳара иалахәыз, иаҳзыннажьыз ацәанырра ԥхақәа ҳаԥхьаҟа иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа иаҳзаанхоит ҳәа азгәарҭон алахәылацәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, адырраҭара «Сабшалазы». Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжьазы аус руеит сколлегацәа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.